Ochala botangi bini 3 bosorni hamchama burino viral khaikya. Tei oburui bestingni meeting khaina hne bini chalano chalak sawoi tangai alka chalani nogo thangna nang. Jotona lamsukani wati sanalo norok hinge pulian chim lazora kahamge khnadi te kahamge bujinai. Abun bage norok video no cut eba skip takhadi last jora kahamge nadi. Tei kok kolok mana chikonsa samabanya norok no bujirina bage try khainai. Pulia ochala te brai borok bestingni meeting khaima jaga malakya tei sinikha. Apurwo achala hinge burni tolao samungkhayo tei ochalani sakao hinge oburui. Abo norok wansukpana mano tabuk saka tei tola kam eba samungkhayo hinmani abo tamo hunai. Abo hinkai saka mane oburui sikang bestig wo join rikha aboni ulo hinkai ochala join rikha. Hinkai burui sikang hapka aboni ulo chala tolao hapka. Tei borok aboti kheno khoroksa tei khoroksana sini lakya tei bukhamanka. Borok aboti mang joto jaga logi logi aboni ulo hamjak lakya. Tei borokni hamjak mani 3 month ni ulo manege 3 mas ni ulo wo ochala bestig yaka rikha. Income khaina hnei bag bazar surumo join rikha. Haipano buri hinkai bestig no khaitongko aboti khai borokni hamjak ma 1 bosor wngmani ulo wo chalani nogo jotona saimanka bini ama babu te jati gosti ochala bai burina hamjak tongo hnei jotona saiman baikya. Abun ulo ochala burino saka himdi tho ano bahanyo nini nogo teji nini nokni ama babu bai ano maleridi aboti hinei ochala burino saka. Apuro hinke oburi saka tabuk to tlangman galak oste oste nono angmo tlangnai ani nogo kisa jorana singdi aboti hinei oburi chalano saka. Tei borokni khoroksa tei khoroksani buji laimani hamjak laimani bisingo 3 bosor complete wngkha. Aboni salcha jora phakya oburui bestig meeting khaina hnei nokni ongkhor thangka. Apruo ochalani bini dol rok ochalana kolkai saka nini burino ba ADC parko se alka chalabai berai tomonuk plei nung tamo bobai kata kaklakya aboti hinei bini dol rok bono kolkai sahorka. Apuro hinke ochala okogrong no khanawi belaki wana jaka hai boba no lek chomani ganani bestig office a jaga si meeting hini saikalamani bahake edisio sogui tongikya aboti hini ochala belaki wana jaka. Oburi nogo phaimani ulo bini chala bono sungka nung edisio tam khane bagi thangsa tei nini logi a chala rok abo sabo nung ano tangi chalak sawi thana nang aboti hinei ochala bini burino sungka. Apuro buri saka ani kam angma khayo nung tamo bujina tong ang je jaga pano thangano jotoda nono sana nangba aboti hinei oburi bini chalano kotogui rikha. Bini kongno khanawo chala joli jaka tangi hinke bo asu din wngkha ang bai wasapana aboti ke kok rak rak khalai kok sayako botini tangi amsuk joli jagai kok saka amti hinei chala belaki joli jaka. Aboni te 4 din ulo oburi te wesha bestig ni meeting khaina hnei nokni ongkhor thanga. Apurun ke ochala bini dol no kolkai saka ani buri bahanyo bestig ni meeting khaina hnei thango bono a jaga noda no kisa khelkana di. Apurun ke bini dol rok bono kolkai saka jeng bahanyo bestig ni meeting jaga ono nini burino phaimanu gya. A kongno khanawoi ochala bini burino onek bar no call khaya haipano bini buri call receive khaya. Tei aboni horni noitao hinke oburi nogo phakya apurun ke ochala burino sungka nung tangai ana amsuk chalak sawi thangna nangkha nung je alka chalani aro thangai thoi phaimani angke saime edeba nono ani dol rok jotono nukjak je nung alka chalani aro thangmani abo jotona amu semono phiaba nung ano tangai amsuk thangna nangkha abong saimia. Bini kongno khnawoi buribo kom tongya gosia ani life ani ichha jotoda nono sungai khanyani ang je sapano tongano nung tamung jaksa tei ang jotobanyo dol khai tongo ati hinei oburi chalano saka. Phiaba kubikok hinke oburi te alka chalabase hamjagui tongo je bini tapun chalano hinke hamjaglia time pass simi khai tongkha. Apuro hinke bini pulani chala oburino saka nung jodi tewese ano chalak sawoi thangka hinke abake ano chalak sawoi alka chalani aro thango thuo malayu honei ang tewse khanaka saiman kanke nadi ang nini tomungno boini bwskangno karinai eba ke ang nini joto je photo tongmani video tongmani abono
viral khainai aboti hine o chala bwrwino saka. Apro o bwri saka ari nung je khaimanmani khadi nung ano amdi sakangke ang kirinai kaitma tong tei nung saimono tabun jorao bwrwini case rikangke chalaro kono jaga pon yogui manya tei bwrwini case tabun jorao belake kora amte hine o bwri chalano saka. Haipano o chala borok asuk walaimani olopano bini bwrwino onek kok kaham phwrwngui naikha mas kaisa joratei ebake 1 month joratei romoi bini bwrwino onek kok kaham phwrwngui naikha jate pulani kahake bono tesa tuboi de mano hnoi. Haipano o bwrwi bini kongno bujina nalia laso honke o chalano breakup khai tei khoroksa chalabai thangpaikha. Apro o chala breakup khaijakmani bagui belake dukhu nangjaka tei bo mas kaisa joratei belake kapkha bini bwrwino onek request bahno khalaikia nung tesa phirogui phadi hine haipano bini bwrwi phirogui phalia. Tei aboni olo hinke o chala bini bwrwini je photo tongmani abono viral khai rikha tangi hinke je bo aboti khe thangjakma kahaike o bwrwi bai tei kebo ta thangjak thung hinui bo o bwrwino viral khai rikha. Video ni main kok abono o chala tei bwrwi bor khorni hamjaklaikha 3 bosor romoi tei o chalani nogo buma bufa jotono saimankha aboni olofano o bwrwi bini chalano chalak sawi alka chalabai tongo alka chalabai thuo tei aboni olo hinke o chalano yakar kalangkha. Aboni bagui bo bini ama babuno je bisa sabaimani bagui tei bini asuk imang kotor tongmani no sabaimani bagui joli jakmani bagui o bwrwino viral khaikha. Tei ang o jagao kebono kaham eba khe hamya hinui saya o jagao sabo kaham sabo hamya norokno kaham khe uansugui comment box o comment khai di.